Чӱгӱрік аттар чіли чыллар табырах иртчелер, олар паза хаҷан даа айланмастар, чох омзынарға кирек чоғыл, полған на тустың позының танығлары. Тик нимес мындағ сарыннаң пастааннар Улуғлар кӱніне чарыдылған ӱлӱкӱнні «Кристалл» чахсы киректер чыындызының араласчылары. Олар постары алтын кӱскӱ тузына чит парғаннар. Полған на кӱнге ӧрініп, аны паалап пілчелер. Чиитте маңнанмаан, киліспеен киректерні кӱн хонғалахха ит саларға харасчалар. Кізілер хынып килчелер андар. Анда пу паалапчалар, паза сарнапчалар, арабский танецтер. Кӧп анда, хайди клубтар, кружоктар, компьютер ӱгренчелер анда. Ну, тіллерге, итальянский хозыл парды, паза хостирге килчелер. Олар анда тынанчалар. Пастағы октябрьда Улуғлар кӱнін таныхтирға чарадығ ООН-ның чилінде 1991 чылда алылған. Амды анаң пеер ол кӱн тиксі телекейде аймах чыылығ тоғазығлар, чӧрімнер иртірілчелер. Хакасиядағы «Кристалл» чыынды ағаа ууҷалар кӧңнін пос оңдайли пайрам идіп кӧдірерге кӱстенче. Мында аралазарға чыл сай кӧп кізі кил парадыр. Делегациялар Ағбанзар республиканың аймах пулуңнарынаң чыылысчалар. Піс Сора городтың делегациязы килгебіс, 12 кізі, прай ипчілер. Городтың администрациязы піске автобус пирген. Мин Сора городтың музейінде тоғынчам 11 чыл. Маңат, что улуғ кізілерге хайығ салчалар. Ыр-сарыннардаң пасха ӱлӱкӱн араласчыларын кӧп чапсых ниме сағаан. Хазых пулуңызында харах одының давлениезін сыныхтап аларға чарир полған. Пу чахсы оңдайнаң илееде кізі тузалан халған. Харах имҷізіне холларны пос салып одырарға ӱр нимеске дее киліспеен. Хости тізең, хан синін пілерге пір саңай ӱзер кізі одырыбыс турған. Имҷілер чӧптерін аларға тиис пір дее хызырылбин тудылған. Піди ӱлӱкӱн піске итчеткеннер, улуғ кізілерге. Кӧңніме уғаа чахсы кірчедір. Ну, паза ниме чоохтим. Мында ам давлением сығын олдым. Давлением поларға итсе, пазым айлахтанысчадыр. А пу последний кӱннер чахсы вроде полған. Ам 130, 77. А ол мағаа нормально, тіпчелер, пӧзік арах сала. А мағаа чахсы пілдірчедір. Полған на кізі ӱлӱкӱнге чазынып алып килген, че мындағы ус холлығ хыстар холында алтын кӱскӱ тузындағы абахайларның кӧрімі улам сіліг пол парған. Парикмахерлер улуғ частығ ипчілер састарын ипти тарып маң чоохтанғаннар. Оларны кӧріп, ӧкерсініп, пасхазы локоннар иттірер кӧңнін искірген. Аның соонаң тізең харахтарын паза иріннерін сырлирға одырыбыс турғаннар. Пайрам араласчылары харах кӧзіне чахайах чіли алҷасханнар. Андағох чахсы кӧңніліг, ипті кӧрімніг пу кӱн ибзер нанғаннар. Мындағ чылығ хайығ улуғ чонға пір ле кӱн нимес, чыл ибіре кирек.